Saya dilului hodoa, au pihu halungu tonho, ditaiti rohami rohaku di bahe
Shalom. Shalom. Amang inang, adorang so tapuka kebaktiata, tapahoma dirita, martang yang mahita. Amen. Marende mahita. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tot di parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem, jala marolopolop mida ibana sude hamu, ale akan holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sude hamu, ale akana marsak roha, mida ibana na sailaon. Las dorohaku di akana madok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami na di banua gicang, para si roha na sumurung di sude joma, dang di olaniho anakmu na sasadai, dilehak kodo ibana humokop hami mamorsan dosa nami, sahatu hau na pinarsilangi. Sai patogu ma rohanami, asa unang gaggu rohanami, maka porseai hasesaan ni dosa nami. Asa unang madele hami ala ni dosa nami, alai asa posi tutu rohanami, di asi ni roham na godangi,
marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Tangi ho kamu ma patik de debata, patik na parjolo. Au do Jahoba debatam nina debatata, dan jadi marakup au bahanonmu debatam. 2. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gicang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik, na di torun di tano, ianggo tunggabe si sobaon, manang si oloan. 3. Dang jadi dohonon goarni debata, ianggo soture dalanna, aihona uhumna dosogot, aka na marsineang di goarna. 4. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina ono parima ulahamu nasa siulaonmu, ale anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe namangebati hutam, aidina ono pari do di topa di bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, dibaheni do upain na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. 5. Ikon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na ninlehon ni Jahoba debatam di ho. 6. Unang ho mamunu. 7. Unang ho mangalakup. 8. Unang ho manako. Sia unang ho olo maka tidakon hata na so tutu maralohon donga joma. 10. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. BH pandok ni debata taringot tupatik na 10. Otdo audo Jahoba debatam nina debatata, pargogo na sohatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan nasogo roha diau. Alai, asido rohaku di akan nama ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau, naso mangalau si patiki. Ima sahatna,
Atong rap magidogogo mahita mangula hombar tu patiki. Ale debaku. Saya parugogo yang mahani mangula hombar tu patiki. Tatopoti madosata diadopan di debata. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho. Saya marpangulahi maroham midahami. Di baheni saya sesa masude dosa nami. Dang adong nahu pangasok kami dukon ni asi ni roham. Hati gora na pinatupa ni anak mudo nahu pangasok kami tujolom. Di bahani pasonang jala apuli mahami akan nahinop hop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringo tu hasesani dosa. Alani pangalau siota do ubain na tartulang Kristus, jala binahenid hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang harhitean ni hasona ngata, jala binaheni bugangna malum tahilala. Hasangapon mga didebatana digicang. Oh
kamu mah hatani debata turpuk epistel diari mingguon natar surat di Yohanes 4 ayat 4 saat rodi 14. Tajahama marsikat sori. Alai ikon bolusonna do laut Samaria. Alai adongma disi sumur nisi Jakob. Jadi di bahan naung loja Yesus yang pardalanan, hudul ma ibana di lambung ni sumuri, tar di hosni ari mai. Ainunga lau akka siseani tuhuta manuhor bohal. Jadi di dulu Samaria memang gimana? Puasa mengibatkan kepala tumis sianau dulu Samaria. Aidan maka persoalan halak Yahudi lewat halak Samaria. Dungi nina Yesus ma mangalusi ibana. Out di botoho basa-basa ni debata, jala out di tadaho na mangido aik inumon siatko, ra oloho mangido tu ibana, dungi lehonon nama tuho aik na mangolu. Jadi di duri manitana. Tuhan, kau dari susah dan dia, toleh bagas dosuro. Tusian dia mampu aik mangulu. Tungumbal maho asa oputa si Jakob, na mangalehon sumuron di hami, ibana do manginum siani dohot anak konna ro dipinahanna. Dungi nina Yesus mengalusi ibana. Sana mulai meluas donasa na minum sianaikon. Alai na manginum aik slehonoki na sotupa mawas bei ro di saleleng-leleng na. Ai anggo aik slehonoki gabe mual doi di bagasan ibana na babaor sahat ro di hanguluan si saleleng-leleng na. Ido sahatna martua doaka na tumangihon hata ni debata jalan na umpiopsa. Amin. Tidakkon maha porsiao tai songa nahita tidakkon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok
Au porsea di data Jehovah. Hido amat orgogona suatu dosa. Natu mopa langit dohotanu. Au porsea di Yesus Kristus. Anak di data Jehovah nasa sadai. Imana tinubuhan di si Maria. Nagabe-gabean siatrod di parbadian. Adoran sohabubuan. Hido tuhata. Natu mau mabernit. Di panggung manisilatus. Nama tetar pajal do ibana di hau penarsilan. Na tua tu banua toru di kanan. Na mulak mengulu di hari patuhun. Pahudu siapa di dekat juga. Aman ini pargo gono satu dosen. Kisima ibana pangamula suatu. Namun mihak nama bodoh tanah. Au persia di panggung. Salah ada Luria atau panihalat Kristen akan dohot di hasil sama dosa. Dohot di hati nama Tuhan. Ulak mamulu sobat dari mengharap nama Tuhan. Dohot di haluan nasa sudah.
hita saluhutna. Huriani tuhata, tabege majolo titing namasa di huriata di bagasan nasa mingguon. Naparjolo, goarni minggu ta sadarion, digoari minggu letare, na marlapatan, marlas ni roha mahamu. Topik ibadah minggu, Jahoba mangalehon aik hangoluan. Dalam bahasa Indonesia, Tuhan sumber air kehidupan. Nama kobasi di parminggota sadarion ima amang Pandita David Parel Siboya, Sekjen Emeritus HKBP 2010 sahatu 2020. Napaduahon, perayaan Pasca Dohot Pentakosta HKBP Sudirman Jakarta tahun 2025 boi mata bereng jadwal dohot kegiatan tersebut. Napatoluhon, ruas napida. Nungapida gabe ruas ni GKI Wahid Hasin, Kampung Bali Tanah Abang, Ima, Jessica Florencia Borunai Baho, alamat Percetakan Negara, Sianwek Karetengsin. Selamat bersekutu di Huria Naim Baru. Napaopaton. Ibadah paborhaton ujian akhir sekolah. Sadarion Minggu, tanggal 30 Maret 2025, pukul 10 sadawib, Inganan, Gereja Lantai Tolu. Di Pamasado kebaktian manang ibadah parborhaton Yana Kota, ima nanaing ujian akhir sekolah di tingkat SD, SMP, SMA, dohot na ujian masuk perguruan tinggi Suang Songonima, ujian masuk persekolahan di anak kota tulanjutan berikutnya. Nani uluhon ni amang Pendeta Sobok Simajuntak STH MM. Napalimahon padidian nabadia. Di hari Minggu tanggal 6 April 2025 di Parmingguon pukul 8.30 WIB di Pamasado padidion nabadia di Huriata. Konseling tunatoras ni Dagdanak nalaho tardidi ima hari Jumat tanggal 4 April 2025 pukul 10 pitu WIB Manang 5 Botari di Inganan Ruang Salomo Asariama Madohoti. Namangihut sude kegiatan na adong di Dewan Koinonia, Dewan Diakonia, dohot Dewan Marturia, boi mata jaha di warta na adong di Hitabe. Asataboto jadwal kegiatan di sude dewan-dewan di Huriata. Jala dung sidung tiktingon adong do sosialisasi sian panitia pareheon seksi paropuan. Namangihut Huria dot Parhalado Sudirman Jakarta Madok Mauliate ala naparadehon snack dohot bunga altar di Minggu sadarion. Ima hamuliaton nasida tuhata. Jadi tuhata ma nama ngaramoti NN di sude ulauna. Namangihut akaruas na marsahit na dirawat di rumah sakit dohot na dirawat di bagas nabe boi tabereng di warta jala tatangyakon manasida asahatop marhahi pason jala boi marsao dot hita ditiki-tiki na ari naro. Songonima titing namasa na boi hamijaha akatiting na sopola di jahaon boi ma tabereng di warta manang warta naung dibagihon di ganup WA grup sian situawek. Tuhatama na mga romoti hita saluhutna Mauliate Horas. Sosialisasi panitia pareheon paropuan. Shalom, selamat hari Minggu mari kita saluhutna. Nau parsangapi hami, amang Pendeta David Parel Siboya MTH Demin, amang inang Parhalado, amang inang na tua-tua nami,
Jalasude Amang Inang Jemaat HKBP Sudirman. Saya Nyonya Situngkir Boru Sinaga izin menyampaikan sosialisasi Parheheon dari Seksi Perempuan tahun 2025 dengan tema Perempuan Bangkit Gereja Bertransformasi. Nanienet sian Efesus 4 ayat 17 saat 10 walu. Subtema Semangat Paskah memperbaharui peran perempuan dalam pelayanan, kuat dalam iman, tangguh dalam kasih, dan setia melayani. Salah satu tujuannya adalah 1. Perempuan HKBP Sudirman dapat memberikan hati melayani Tuhan melalui talenta yang dimiliki. 2. Perempuan HKBP Sudirman dapat menjaga persatuan dan kesatuan dalam pelayanan kepada Tuhan yang didasari oleh kasih. Dan yang ketiga, untuk selalu berbakti dan juga berkembang di tengah-tengah keluarga, gereja, dan masyarakat. Adapun rangkaian acara yang sudah berjalan dan telah kami lakukan diantaranya 1. Seminar kesehatan dan pemeriksaan gratis yaitu di hari Minggu 16 Maret 2025 yang lalu. Yang kedua, berbenah gereja yaitu kemarin Sabtu 29 Maret 2025 dari jam 8 sampai dengan selesai di Gedung Salomo dan sekitarnya. Kita juga bisa lihat sudah lumayan bersih. Dan rangkaian acara yang akan berjalan yaitu 1. Sebagai wujud sosial kepada sesama, melakukan kunjungan ke Panti Jompo yaitu Panti Werda Melania Pademangan yang akan dilakukan pada Sabtu 5 April 2025 pukul 9 sampai 11. Acaranya ibadah singkat, hiburan, dan pemberian donasi. Perwakilan dari seksi perempuan kurang lebih 15 orang yang dipimpin Inang Pendeta Nurista Simanjuntak. Yang kedua, kita akan adakan lomba solo menyanyi buku ende. Tujuannya adalah menumbuhkan kecintaan terhadap buku ende pada Sabtu 12 April 2025 pukul 9 sampai dengan selesai bertempat di GSG lantai 1. Ada 2 lagu, yaitu pertama lagu wajib nomor 412 di Dolok Adui. Lagu yang kedua lagu bebas dari buku ende bertema bebas juga 1 ayat. Yang diikuti oleh 2 kategori, 1 usia lebih dari 60 tahun dengan jumlah peserta 10 orang sudah terisi. Yang kedua usia kurang dari 59 tahun, 10 peserta juga masih dibuka pendaftaran. Pendaftaran bisa kita baca di Wik Warta hari ini melalui Saudari Vika dan Elfrina Sinaga. Dan yang terakhir adalah puncak acara Parheheon pada hari Minggu 27 April 2025 pada ibadah pagi pukul 8.30 sampai dengan selesai. Acara yang pertama, prosesi tortor, kor, dan drama musikal. Songonima sosialisasi kami seksi perempuan Mauliate Jalahoras.
Marende Mahita Sian Bukuende, 714, sekaligus papungu pelean sada A dot sada B.
damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu na. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna. Diinganan nalabok tabudo maranganangan. Alay laos diinganan nalabok laos disido tabu modohodok. Sotuk songonido di rohaku ro namar minggu saderion sahu parate-atehon labok bagas joro ni damang. Alani saya dong namadok unang uray hamu paditanami mulutar pudum ruasi di jabu ni damang nin. Tiki mabigi jamita nin. Alani hamu akamang dota makainang di bagasan mingguta sadarion di minggu letare marlas niro hamahamu. Jala jahuba mangalehon aik hanguluan. Tuhan adalah sumber kehidupan, karena itu bersukacitalah. Marlas niroha kita ala adong do Tuhani nagabe sumber kehidupan. Alani hatani Tuhata mamakulingi hita di natar surat di opat Musa bidu 21 ayat 10 sahatu ayat 20. Sonon mahatan itu hata mamakulingi hita. Dungi borhat mahala Israel siani jala marsaro di obet. Dungi borhat Muse nasida sian obet jala marsaro di bonani duluk abarim di halongonan. Todong ni Moab. Tukan habitsaran. Borhat Musena sida siani jala marsaro martopihon sungai Jeret. Borhat Musena sida siani jala marsaro di baribani sungai Arnon. Namardalan di halungonan. Namar haroroan sian partalpahan ni halak Amuri. Ai Arnonido parbulatan ni Moab, diholak kolang ni Moab dohot Amori. Alanido ubahetar surat di bagasan buku parporangan ni Jahuba, mardonokon waheb di supa dohot mardonokon akasunge ni Arnon. Tolemuse hapuasan ni akasunge. Akan nama bahor tukan ni inganan ar. Jala madiori di partalpahan ni Moab. Borhat Muse nasida siani tu beir sumur. Ima sumuri nanidok ni Jahuba tu Musa. Mapungu mabangsoi asa ahu mangaleon aek si inumon tunasida. Ujuima di edehon halak Israel hatani edeon. Bicat maho ale sumur. Maredetari parmahamu. Ima sumur nahinali ni aka iduk. Nauk saut didukur ni halak. Nasangap sian bangsoi marhite sian tukot harajaon. Marhite sian aka tukot nasidai tahe. Dungi borhat Muse manasida sian halongonan tu matana. Jala sian matana tu nahalil. Jala sian nahalil tu bamut. Jalasian bamot turura nadi ladang ni Moab. Napatodong dohot putsuni Pisga.
panatapan tukan halongonan. Ima sahatna. Hamuak kadongan nani haholongan di bagasan Yesus Kristus. Tahasi holido pardalanan ninguluta naiko sahat tu akan tuju di rohata. Alanido mauldo terpudum halak salilik so tulus akan napinarsitani rohana. Alaidang namadok molodung boy terpudum nauktobus mana mangaratui. Alai buidu ala naung luja marsak madate gabilaus terpudum. Alani sotuk terpudum pamutuan nami dang hidup jamida. Alai di pardalanan ningoluta say jot do tidak semua seperti apa yang kita pikirkan. Jot do suhar sipata sian akka natapar sita di pardalanan ningoluta. Sekalipun kita merindukan yang terbaik dalam perjalanan kehidupan, tetapi tidak semua seperti apa yang kita rindukan. Naing manian ABCDE. Naing manian sada dua tolu. Alai sipata do sian naso tatagam. Masa do HPH. Ado HPH onin manadibati. Hamaolon parukilon hasusaan. Jadi mulak siya garijaon tanggal mayan non HPH. Amin. Atau takas do ya lusiamu anggoi berarti fokus dope ati. Tangadong dope na maranganangan alay dakku boto na digijangan. Padok-dok medisin na alay tangan na karejo buti. Dibuka AI Chat GPT. Apa pesan khotbah hari ini? Lari dari khotbah pendeta Shibuya Enamuse. Ain waingon AI nama ChatGPT nama disukun. Ate manukuk kalak penwaing. Ate hama kainang dota makamang. Ai di dia inganata, di dia ha Sherlock join. Itu dia lau inata do amata di Sherlock jo inamuse. Jadi setung lalap pamu akan digijang dah. Dakku berek takas samu manang namaranganangan. Alai di boto Tuhan itu angan-angan muna di sini. Jangan ada dusta di antara kita. Amin. Na digijang. Itu nama cek na gijangan duau. Alana muludau sian panatapan. Ido bulu akahalak napistar na julu tikidak dana SD simpi torjono doi di bangku. Ya kana oto dohot si malas tor dipudi do di bangku ni. Aladang nama dok songon ida mangda ate. Asa taburu digijang maranganangan alana kabis do na itongatongaon ate. Sotuk tarsinggu kamu mula dah. Aman doan no mula ate kasen nagijang. Aman mau lihat ate. Ternyata perjalanan hidup itu sama halnya dengan perjalanan sian luat tu luat nakingan. Gabe bolono tau jamita sejarah mau di dok rohata. Dari kota ke kota, dari desa ke desa. Itu ipabua di son nakingan. Mulai jabuan no jahamu mai wasa saya luat. Luat tu luat. Dak kei jamita hopan di tau curi. Bahwa apa no jamita hono sian luat tu luat. Tete. Sian tu son ina sian obet tu abram sian tu son halongonan do coro jalan. Tetapi di balik itu sejarah perjalanan hidup itu di pardalanan ninggului do HP teruji, terpercaya, terpuji seseorang. Hamu akamang di hamaulon ninggului do hamu teruji.
Di kesulitan manang di HP haido nakingan di hamaolot di parukiloni di hasusani do hamutar uji au pe moloadong sahit moloadong parukilon moloadong aka dak tulus songon na di pikiran munai. Disitulah kita teruji, disitulah kita terpercaya, disitulah kita menjadi terpuji. Tohodo parare Kamis inang ibah, tohodo akka parede nakingani nani dok nai hosanna nakingan besar kuasamu terima duk sonang rohaku. Itu kan penderitaan seorang apa yang satu-satunya anaknya meninggal demam berdarah, putrinya meninggal di dalam apa perjalanan mau liburan. Halai maluai natai do tonon hujemput pehoin nama tairo musekan. Paya kau kamu maju, saya ada anak naholani do anak bawa tolu buru alai ikon ledak kaidan bak di lautan perjalanan. Nyanyian itu adalah nyanyian true story. It is well in my soul. Duk sonang rohaku. Taruji do imana. Jadi hama kainang molo dunge dehok kamu nanya teh. Duk sonang rohaku na torro tu hatai. Kutunggu kejujuranmu dah inang dah. Molo mabelu ho. Molo masa tu ho songononin dah kan. Jala imana kingandak pola ula kono kue demo nanya teh. Ate nang pola ula kono ton hosana. Ate unang marhosa-hosa. Itu kan? Ima nakingat kamu akamang nolo tabereng nakingan bohado kita di perdalanan ningoluta behado parrohaota mangadupya karagam ni namasai isara ni namolo masa nakingan HPH hamaolon parukilon hasusaan di perdalanan ningoluta ido tutu taruji haporsiao muna terpercaya dohita haposan dohita moloro aka parukilon moloro ujiani molo solulus aka anak to molo sorodo perokat ni anak taon do beruton bohado Tuhan sotung di jauhau naing maralama nau inna kana tua-tua ayo mana maralama no Tuhan nami dang sonang rohana tuktusin Diego peditaro kamu aw ang doso seorang do ang doso ang gope pahupu do conon kan itu kan ujian dui kan mereka kita maju isi manang setiap pertanyaan buat joi tangyang ise deneki sulu bi manguli utung amat tamat dok dang do amat tamat dok ala sulu bi mana manguli aw mate inna musete kan. Soni burutan musekan nakamu kamangkan burutan isi mana sol Jairo do burutan do anak ton mamak si itu aja inna ujung ada ngelo pajupang setiap pajupang do ditupungan datanglah kau punguan nanti ditupungan nantulang nanti mabat tulang nanti tanya kapan kau siapa sih enggak mau di patuduhono siapa yang tidak mau apa yang kita rindukan sabar mahamu akan apa bulung dah. Mula dong isonak kana poso bulung. Alay unang madong akapunguan ina do amat tong sahat di pesta. Ibain nedi musi di dia rokapina. Yang gue musi rokap. Hai do kama maom do ina non di dia rokapi ina musi. Habe ngasau do amat tai torbojo ade deta ina. Si birong-birong ina musi. Daga halani si birong-birong ima tutuin na musik. Asa semangat juita werek sejuk unang mododo ati kan. Na cek ombak guau. Asa mulak siya non toro tahe ikon hubolokon HPH alai ikon hutiyo ma ima duaha. Hanguluan hasonangan ibagasan Jesus ay audo aek hangulu. Ido jam itu murado kan sasitong na. Ay ngatay dehon nak ngata jahanak ingan. Diaw do ay kanguluan asaunak sonay jot do songon boru Samaria. Ali Jesus ay kanguluan gohi maro hakodo panginumaku. Gohi to dikonin na kan asa mulak kita siya. Sa tunga rin kung may mabuak persona. Moloroha mo setiap gereja tinggalkan di sini HPH. Pulang dengan apa? Boad duaha. Hanguluan doh taso. Dukso nang roha toredeho salak mo natape soong ibigi halak soong istilah ni naposo marede di kamar mandi dak pala bahaya nyanyikan hatimu itu
Songon inukku na baron na buru tapu bulut. Saya mau nama marede doh ipu doa musalaku. Subuhi muru mau. Manang gua pala marede au di paru kilo kina. Tahe. Amak tahe. Holane dei na mana pason akor hata. Pos marohamu nak kainang ate. Dang prikok bejamita iban wagijang. Hola paredeon nama. Dang marlapatan bihang paditon. Hola kamu akka parede nama. Alani lensia sotung lupa dota mo maredekur. Idia lensia maredei mahamu amang. Asa unang lilu otakodo pikiran non. Unak saya mula-hula ay bolodong lensia olodo dang dingok bihan ay dokon na. Marede kan itu. Ay dulu na dia kacamata kuin na. Opung udah dipakai di kacamata. Oh iya ya. Nungsi. Habe ala hurak torang go, jadi Roma punon biar terang opungin na, toribu madopet na. Tahu aku itu $100 na. Wah kalau opung terang, torang do 100.000 diturunin na kan. Atong aha masih tiopot tasia trupukon. Asona pagajakku jamitan nilansia te dakinata na tua-tuai paditay lansia emeritusin na jamitana pe gajang lasomodot. Tuulu mahasi paduanot tadi son. Molo dipatorak penakingan sian luat tu luat sian huta tu huta. Alai dirang dipatorang di si hamolo dia do pinasida paru kilo dia do pinasida. Sasitong na liling neisa hatu tano kanaan. Ay buasa pola soni gajang na 10 tahun. Ay budo potong kompas budo sono molo tabere kamu perjalanan kan molo sian Mesir hita tu Israel isi hamu akamangkan perjalanan kan bisa saja pesawat bisa saja kan bisa beralai na beruon merdalapak do sian luat tu huta. Alai molo malang bonus suta tu luat to tudo kat curiga par hutai. Marua halakonin na parhutai pe majaga anak kutanar kan. Ido banadong di hitamu akama kasih sua bulu di hutan tanah baru isua bulu hola lewat isi mana meruai ninna. Atong hamu akamang hamu akainang do ruas nunia tanah poso bulung. Apa perjalanan hidup kita ini ditransformasi alani hama juo do iptek nuangon mabai murah muba murah di pauba. Nariai mulat maju tu akai nato nate nasu tubu ngatubu benuai ngati. Berkamu neng mesrado amat todo ido mamerita jangan dulu pak baru kutanam inna musik kan baru isuan nama kidup-kidupi. Sohiabi no to ngadong ai sido gabi ipakai ai sido na ditanam magi kan. Gabi subuhi makidup inatai ala baru itanam. Oh, inna musik, adong go telat pikir. Hati, awak kamang hati nangi. Habero maturpuk tu akalan sia. Satu na putih rambutmu ninna, satu na ubanok ko. Sayaw do manggedong inna. Marudung roha majunon, dang ubanok biya mataon. Badak sahap pe pasu-pasu itong ay ngabirong. Imajo contona. Daong, apa hatan itu ani dang letterleti. Maksudnya sampai kapanpun usiamu, ingatlah akulah yang menggendong. Jahuba namar mahani nakingan. Idubano Tuhan gembalaku dan juru selamatku. Amin. Atong molosoni na parjolo di paloas debatado akan namasai. Asa takas panadaot tatu debata. Ingat tamu mang. Jika Tuhan membiarkan masalah yang kamu hadapi, seberat apapun pergumulan, seberat dia pihak masalah, ada kesulitan akar remaja na poso bulung, ada tantangan yang kamu hadapi, ada suatu persaingan, dan ada juga bagaimana untuk mendapatkan sesuatu, tetapi tidak Tuhan izinkan itu. Borhat kita sian akka pengalaman hidup itu, disitulah kita teruji. Bohado parsitu tuota madok Tuhan dang alani hagugu uki bukan karena kekuatanku dang alani hagugu uki terbain au songono
Pardalanan ningoluta kana masai asata kaspana dota tu debata borhat sian luat tu luat halongonan adong ancaman adong tangtangan adong parmaraan nasa jot di jamita hudoko di jamita adong ATM ancaman tangtangan masalah alai molutuk kudak pe ATM muna BCA meberi BNI ingot tamuna ate satok kidui alai ingot tamu pin muna ate. Molo adong lansia di son, molo dang digok may nomor rekening na ngalansia bi. Alay cek kamu mana tua-tua molo iboto do pen nomor rekening na. O bung, tahu nomor rekening? Tahu. Berarti belum lansia itu. Berarti masih tahu menghitung-hitung apa yang diberikan. Alay molo duk so iboto be. Adong ajudan. Ambil dulu uang opung, ambil duang ma. Berapa kau ambil? Sedikitnya upungin na, HP nga gudang dang iboto beto. Ngadi pa oto-oto. Oras na pa oto-otohon, oras na pinauto-oto. Imana parjulat molo di paluas debatadong parsahiton parukilon hamolon, ingot ma, tuisedo takas panadomo, debatado na mangiring-iring olum. Debatado na patauhon asa buiho marhasonangan marlas ni roha songo dia pi arsakmu songo dia pi parukilomu songo dia pi akahamaulo dia dupiho alai dohot ma edeho ma pasaha madalamu tu Jehovah jalaha posi ibana asa ibana patu di dia tersurati para rekamis majo di bibeli. Asator sale saya tuh. Alai unak suku cituata, amak situa di dia tersurati. Unak suku nau beda tipis duita. Asa semangat dok kasitui mangapi layati. Etak biadi suku nanti. Siapa tahu ala jonok ruas itu situai itu nana uduk atong kan. Imahamot. Dui borhat na sidasyan obe borhatuson namarlapatan didongani debatado perdalanan ningoluta didongani debatado borhat tamusia bonapasogit sian Sumatera Utara sian dia alai sahat tu Jakarta sahat tu Sudirmanon sahat tu Garijaon gabar Yesus nuna baru parjulu di gereja na parjulu kan satu ngabutikan nuaing tabering muse sonda marhillung maha porsiamu ingot tamu ma lau mulak kamu hola rodi sambut alai lau mulak kamu unak tu dalihamu Tuhani hola gabari mati hido kan hola mamering mulo bongot tamu Tuhan sobaku Tuhan dah mulo lau mulak pia huingot do itu tong boleh baik gabar gereja simbol dui kan unang balu jauh mariswang gabar-gabar iya tidak nih. Adong dobe di berapa gereja. Sudi perjalanan ni buti di bayi buti. Sudi penderita ni. Gabi holan aksesoris hapor siau ni ya te. Unang masuk on Natali. Dang isi be kontrak Natali ya te pohon ni. Nga masuk tu dia kan. Dang muluk be pohon Natali kan. Sotuk songoni hapor siau ta. Ditiki Natal do paskah muluk. Ala eduk sa Natal do to dang muluk be ujung agabe lateyung muluk inna. Tonggo ibo to hamu abe na sabona pasugiti ite. Huri puno nang luma bulu di Sudirmanon. Imana parju napa dua kon. Molo sahat ita tu perdalanan ingolutan na ita tuju HP iko sahat do tu tano kanan. Iko sahat do perdalanan ingolutan sadatiki HP rodo edehonon na do tu hita hamu akamang. Edehonon na do, dak kita memang edehon luasau. Alai gabe, halak do mang edehon na taholongi do na makaholongi. Luasau, asalau. Roma nama dingi. Hamu do mang edehon. Lau mahamu, mengulu maau. Habe na pa ingotok kita do ikat. Sa sitong na mulutari nukon, ayaw PHP, lao mahuida, lao mahopung da, song nahya na rehay na 2 minggu na salpu. Udahlah Pak, ya berkatlah kau ya maina. Terhudok ngomergait, utuk so dia lucida. Unak paliliku hamu roda.
Alayalani hapor siau de madok lau mahoda salam sama bapak salam sama mamanya sudah bersama kamu dengan ini. Coba kalau dia lusi akan atapak kulingion. Lau menocono marah udah pak ya mama ya udah begini. Onggo pe musedang ni paluas sudahlah buka luinna terhudok ketunanya. Paluas mabuka meji asa sonang rohana. Ngabuy be tutupota. Amu akamang ikon manahan dohita sahat tujungna pai masahat. Tu sambulon nito dita tu surgo hasonangani hadian nasonang alaya dong du hadian nasonang dinganan ni aka rumah duka di Bekasian itu teh bah margait mau hayang go happy pertibihon hadian nasonang HP tempat imajo taringokna sotong gabiahan rohata kan surgo ido adian nasonang alan ido edenya kana tua-tua si pata surgo do tamani inganana dumengani tusi inna tabudu alai itabudu demunay nakingan surgo isang bulan tusi nang naonna babeta ma inna aunang majo inusi sodongannya kadang apa dita na si pata pado nunga lawa tu surgo saya sudah surgo turun lagi kenapa turun lagi kalau sudah sampai ke surga. Kan gitu kan? Atong manaham mahita hamuang. Ido banado borhak manasida musetuber tu sumur borhak manasida papungu mabangsoi asa au mangaleon aek sinumon tunasida uzuima die dehon bangsa Israni bicap maho ale sumur marede tari parmahamu ima sumur na hinali na lababatonna di pardalanan asa sahat tujuan ikon adong do hape bohal. Ikoleano domino pape mauas na sida mau sonon ido hamu akamang bolo didokon akalan sia unang maate ikolan sia saya sehat pamatang sehat pikiran sehat roha alai iko sehat do kantong tabanas nilan sia amin coba hamu jo molo so sehat tabanas ni lan sia on dang mantap tabungan dang mantap. Wah, mamulo saya mengidu-idu tu anak kon na do paupuna. Gabi Roma anak kon na Tuhan, jumon inna musik. Roma da tua-tua na tong ano ton. Ay tangya ko mapadita, ngagajang umur husongonod do songononin na. Ape do songonod basa. Ay dangi tangi ho Tuhan yaw inna. Ijo do ho alay nganengel. Alani unak sa penengel da. Unak sa penengel tuan nami na citan na nengel masuk tagali sa kapas tu pinggol libe dutung mernginginging gabi subinigi halak makatahi atong unang nengel hapor siyauta amen ikut sahat dohita manahan mahamu sahat tu ujungna martua mahalak na manahan sahat tu ido banday kalak guaryana konna manahan HP tong dang manahan. Ya ada binay guar musi manahan. HP dat sotahak ko. Satabi mau maho gabin. Daume. Kalau tabay guar yan ako tado dengan natahulong manahan. Asa tahak kita mga dupi akar ragam niya ka. Manahan mama kenang da. Siya buhi mo berek tonggo. Buhi na bertahan. Ku coba bertahan mendampingi mo inna. Akan apa usumanya naparpudi asa sidung jami taon nate nang lalap kita aung gopion na namar harisan on namar bona taon hape nga bulat tulu bulan opat marbona taon ni namusi toktong dari sarihon na tau hangoluata namar lapatan dijamin terjamin garansi Tuhan unlimited. Ingat anak muda dan apa sebulung seberat apapun pergumulanmu, sesulit apapun tantangan kerjamu, seberat apapun yang mencoba membuli kamu dan bukan mungkin merendahkan kamu, tetapi Tuhan tidak merendahkan kamu. Amin. Napa sebulung maju mengelusi. Alai sipatan napa sebulung malu-malu mau adi. Gudang do pergumulannya karena kau tahun. Banyak.
Na baru ko la manak ko butik do mga anak ko. Wah do ti sutul do dino. Angkon ay anak ko taon di takko horo hakki takko sonon. Apa ino curiga ibuka handphone do sono curi apa ini? Siapa ini inna? Ati kan. Hai benar malo halak batak ko do tonon berita ni jok-jok ni halak batak ikan. Ai di dia mak gula inna. Di stop oleh situ. Inna taon. Wah, tapi kau tulis di situ garam. Membodoh-bodohi semutinunya aku supaya jangan tahu dia gula di situ. Jadi ini mana kan? Ku tulis garam inna. Bah, udah pintar kau mak inna. Lebih pintarnya kau sedikit dari saya inna teh. Bahasa. Hah? Ihempomu di beko lai tagor. Nah. HP sa sitong na bukan si tagor dong kamu makatai si Maria mentelentelido inna museh. Kan gudang doa kahempo tahun mabay nakakasudi. Namboru inna. May telepon matok. Buka dulu telepon bapak. Katanya itu lihat yung nomor namboru inna. HP dibuka matok. Namboru inna. Siapa ini ya inna? Hai di dok nomor namboru. HP. Hati-hati kamu kahempo tayo. Online. Judi online. Dosa online. Pinjol online. Sudi akadudia. Tokenai Shopee inna HP utang. Kamu akamang online berhati-hati. Anak-anak remaja sekarang napo sebulung. Semua dengan sistem-sistem online. Jala las rohani si parumai non ate si matuana mulak tuhuta. Parumai kudang mertimus bejamunan waing. Alai tabu setiap jam japiga ho inang mangan, japiga ho amang no cono na. Tokenai nungar gobut inam sehe kana. Mangalului parumai na baru na mangalo pado. Dot conon. HP nuaing dangbe na mga lo aplikasi nama do akasupi-supi. Alanido malo parumaitan nuaing mga lului akaheveng. Ayah manggarari kan atong disarihod do ngoluta. Dakkolan ngolu par dagingo kape di sarihod de bata alai dohot do ngolu par todiota ima namadok nakingan ibana do aek hangoluan papungu mabangsoi asa au mga leon aek sinumon aek molosongot Samaria inakingan mauas do muse alai Jesus aek hangoluan gogi panginumaku asa sobu uas nito dikunina nung ngadilehot Tuhani dalan hangoluan ido ubana di dok Jesus au do hangoluan dohot kan di Yesus doa dalani dohot hangu Tuhan. Nasa na porsea dia dapotan hangu atong ngaporsea hita. Idu menata hati dakon ganu minggu au porsea lapatan na taha porsea ma Tuhani. Alai nasa nama kaporsea Tuhani gabi si haporsea mahita. Di haporsea dongata mahita disudi ido uban nasa di lui halak sebagai staf dan pekerja dan ajudan adalah orang yang terpercaya untuk melakukan segala sesuatu. Alai laus ido mabai madabu. Mabain tua kadusa do nahurang dinggan atong jamot mahita dia ka teknologi hamajuan waing ala AI maju pesuguti alai dang bertanggung jawab dang bermoral molo dang dipakai hamajuan doho teknologi atau tua ka opung na tua-tua sugut sabar mahita muamang 5 tahun nai 10 tahun nai leonon nama tuhita muse robot AI madongani opung manukun-nukun opunga. Opung mau makan mau kemana? Ini kan teromar dong tono. Tenang opung, sudah ada kawan opung nanti mengawani menjaga AI robot lansia. Alai pos marohamu, sahat duhita Tuhan uluan sugut. Atong bolokon HPH. Ida teh. Adong naking HPH molo tung adong hamaolon, molo tung adong kapur kilon, adong hasusahan, alai adong do hanguluan do tasonangan di Tuhata Yesus. Duk sonang rohata di bait Tuhatai ibana do dalani do hanguluan hapor siaima asa sahat tita tu sambulon nito dita di surgo hasonangani. Amin. Mauleate mali Tuhan di pasahat rohanami tuho. Nunga dipakulingi ho hami di sudia kapardalanan ning ulu nami. Asa manotong hami di hapor siaun.
Molo pe masa dia kapardalanan ning ulu nami akahamaolon dot parukilon dot hasusaan. Alay toktong do ubalga do asi do tolong ni roham na madongani hami, na mengurupi hami. Iko sahat do hami ali Tuhan. Tu pardalanan ning ulu nami, tu sabulon ni todi nami. Di sarihoko do akan erikot ning ulu nami si ganupari. Dada holan ngolu pardagingon alay ngolu partodion. Surgo hasonangan jabar ni akan aporsea tuh. Alan itu ho mahu pasata mi molo tungadong akaruas ni huriam na di bagasan parukilon dohot parsahiton. Di bagasan akahamaolon kesulitan hidup menghadapi pergumulan-pergumulan. Unang paloas na sida madili, unang paloas na sida maddau. Asa teruji haporsiaon na sida, terpercaya na sida, terpuji di haporsiaon na marsihoho tuho. Pamalum mali Tuhan akan amarsahit. Saya partugu haporsiaon ni akan apature-ture akan amarsahit. Akayanakon nami akan aposo lau pature-ture na toras na sida supaya orang tua juga terhibur di masa-masa tua mereka. Mula tungadong akayanakon nami na sojupang dope akasirokap nito di na sida. Hutang ako kami ya di Tuhan. Sabar kami ya di Tuhan madongani na sida. Sahatu na jupang nani haholongan na sida nasaha porsiaon. Lau soni manang akayanakon nami di Tuhan. Anak dohut buru naung di pasu-pasuho di parsaripeon na sida. Saya lehonom wali Tuhan parbuo ni bortian nahinirim na sida. Tabania kasilas ni roha na sida di Tuhan. Molo mangasih wali Tuhan tarpatu pahodoi khobar tuasi ni roha. Saya sabar mayanakon nami masih haholongan suami dan istri apapun pergumulan dan kerinduan dan harapan mereka untuk buah kandungan. Asa tokto ngali Tuhan gabi silas ni roha na sida di julom. Tuhodo pasaton nami molo tungadong akaparukilon ni rumah tangga suami dan istri. Dia kapangulion si ganupari, dia akan naguda ngali Tuhan tarujun alania kahamajuon, alania akan narekot di ngolu si ganupari. Saya toktong manasida mardalan khobar tulomo ni roham. Ruas ni huria mali Tuhan napidda tuhodo pasaton nami. Saya pasu-pasu nasida di huria natinopot nasida. Lausoni mali Tuhan aka kegiatan di huriam koinonia marturia diakunia. Nang akapunguan ina dinanaing patupahon acara nasida. Saya toktong ngali Tuhan. Saya lehonomu semangat dia ka ina. Molo tunggu gudang akaparukilon, gudang akasiradutan na sida di parianak konon, nang mangadupi aka ama, toktong masih haholongan, nang hami piaka ama li Tuhan. Asa toktong hami bisuk nasyakoi sebagai imam dalam keluarga bisa menjadi keteladanan. Tuho mahu pasatami sudia li Tuhan. Pelayanan di tonga-tongani huriam, HKBP pusat distrik do akaresot. Nang akan aposom asabui kami marmahani ruas ni huriami khobar tulomo di roham. Soni mabangso dohot negara nami, presiden wakil presiden dohot nang kabinet nasida merah putih. Asa amanah nani lehomu laho manguluhon bangso dohot negara namion. Soni aka pemimpin nali Tuhan, dia ka ulau nasida, dia ka jabatan dohot pangkat unang lipi nasida li Tuhan, mangulahon aka ulau nasida bi. Na makorhon harugion tu bangsa do negara nami, makorhon tu harugion di situasi ekonomi ni masyarakat. Tuhodo pasaton nami di Tuhan. Hamaolon ni aka perekonomian, nang aka hukum do aka perilaku, alani aka hamajuon di aka teknologi nuaingona di Tuhan. Hubak kami di tangyang nami, tarlumubi aka anak-anak Tuhan akan nama kaporsiai wali Tuhan asa diulahon nasida khobar tuha porsion nasida diulau jabatan nasida bihi dak sudi tutu wali Tuhan talenta karunia dilehoko tu akka ganup akan nama kaporsiai atong dipakai aka ruas nuriam tarlumubi aka ruas nahala Kristen huriam HKBP molo dipakai ho nasida li Tuhan asa dietong nasida terpercaya, teruji, terpuji nasida mengulahon akaulaun nasida. Saya pada wali Tuhan, na ahutu diri, na ahutu kelompok, asabui nasida mardala dia kaulaun nasida.
Mula kami itu bagas nami biali Tuhan, taruli kami di hatam. Juga akan aposo bulung, di pardalanan ningolu nasida, di dalam masa depan pekerjaan mereka, berkati mereka, urapi mereka para pemuda-pemudi kami Tuhan, dalam godaan, tantangan, dan persaingan untuk meraih masa depan mereka. Jangan biarkan mereka putus asa, supaya mereka tetap berjuang, tetap memperlengkapi diri mereka. Mulai hati mali Tuhan, Tuho mahu pasat kami sudi tangi yang dua sapat nami, marpanangi maho obar tuasi doho tolong di roham. Marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare demahita laus tapa pungma pelihatan apa dua hon dot untuk pembangunan gereja.
datangnya kemapeliata martang yang mahita. Ali di bata manamina di Bunogijang, odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasata mi masyan na nileon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo tiya sa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gigir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehon Alia manami na di monogijang, say pinorbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say South Malomoniroham di banutungaon songon na di monogijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say samadusa nami songon panesa nami di dusa ni dongan namardusa tuhami, unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay ho, dona puna araja, di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sedakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di depakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu todim. Oras madita, selamat hari Minggu madihita salut na di ruas ni huriata, manang di dia pehita salut.